14–22 октябрьда Сочиде чииттернің чоннар аразындағы 19-ҷы фестивалі иртті. Ол араласчылар санынаң телекейдегі иң улуғ фестиваль тіп тархынға кіріл парды. Мында постың аймах опыдынаң, пілізінең алызарға чир ӱстӱндегі 188 хазнадаң 30 муң азыра кізі кил парған. Хакасиядаң пу улуғ чыылығға чииттер комитедінің устағҷызы Ирина Церковнаянаң хада 25 оол-хыс чӧрген. Оларның чардығы пу чорых салтарынаң улуғ ӧрініснең ӱлесті. Чоохтаҷаң нимелері уғаа кӧп. Ибзер саңай алыс парып, чахсы сағыстығ, ырах кӧрістіг айландылар. Ол ам на телекейге саблығ кізілернең тоғасхан соонда. Виктория Ерофеева азых-холары чох пропагандист Ник Вуйчичнең тоғазып алар ӱчӱн 6 час иртеннең 3 километр узун тесте турған. Фестивальға килген чонны 8 муң волонтёр, ол санда коляскалығ кинектер уғаа чахсы кӧргеннер. Оларға айланған полған на кізее полыс пирерге паза чонны постың площадказынзар хығырарға киректелген. Пу тоғысха уғаа хатығ таллағ парған. Иң артых 500 волонтёр санында Асхыс аймаандағы ӱлгӱнің чииттер пӧлиинің устағҷызы Ольга Бытотова пол парған. Мин позым экстремальный площадкада тоғынғам, анда пірсі техника безопасности чоохтапча, пірсі тіпче, хан часта ниме полча, пірсі ле пиар-группа чоохтапча, олар прайзын хығырчалар программаларға, кізілерге ӱлепчелер программаны, прай кӱннерге, я, чоохтапча, хайда, хаҷан, хайда хынығ ниме полар, кем килер, кем ниме чоохтар, пістің анда лекциялар полған, кізілерге хынығ лекциялар, иң артыхтар килҷеңнер анда прай чир ӱстӱнде, я, иң артыхтары киліп, ӱгреткеннер. Спорт киреенде Хакасиядаң парған оол Денис Козлов позын иң артых кӧзіт пирген. Ол чирдең прайзынаң кӧп 103 хатап кӧдірінібіскен. 5000 кізі аразынаң чиңісчі полыбысхан. Фестиваль чииттерге уғаа ӱгредігліг паза тузалығ полды. Чир ӱстӱндегі аймах тілліг, омалығ чоннарның оол-хыстарын піріктір саларға андағ ӧӧн пӧгін турған пу чыылығда. Ол сағысты амды анаң андар тарадарға кирек. В лиге ниже ФНЛ.